Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы дарддӕр цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз абон бабӕрӕг кодта объекты уавӕр. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыстыты иу хай бакодтой. Хӕстӕгдӕр бонты райдайдзысты электрон тыхы телтӕ фидар кӕнын. Дарддӕр та фистӕгцӕуджытӕм фӕндӕгтӕм ӕмӕ тротуартӕм зилын. Куыстыты пъланмӕ гӕсгӕ бонмӕ ӕвӕрдзысты 500 квадратон метры. Афтӕмӕй фӕуыдзысты ӕмгъуыдӕй дыууӕ къуырийы раздӕр. Фӕлӕ Тускъаты Таймураз куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бынаты кусджытӕ фаг не сты. Действительно, для того, чтобы Разы стӕм Тускъаты воспользоваться всеми Таймуразимӕ. солнечными Объекты днями. кусынц фӕндзай адӕймаджы, фӕлӕ фаг не сты. Мӕ зӕрдӕ дарын, райсом кусджытыл кӕй бафтдзӕн, уым. Куыст та тагъддӕр хуыздӕр цӕудзӕн. Тускъаты Таймураз ма бабӕрӕг кодта нӕ республикӕйы Национ музей. Уым ӕртыккаг уӕладзыджы дарддӕр цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Фӕнды сӕ, цӕмӕй фыццӕгӕм уӕладзыджы уа ӕрвылбоны экспозици. Музейы хицауад ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕхцайы фӕрӕзтӕм. Уый фӕстӕ бадзурдзысты эксперттӕм, цӕмӕй экспозицийы объекттӕ раст сӕвӕрой. Уӕдмӕ та уал равдыстыты иу хай уыдзӕн дыккаг уӕладзыджы.